Zaman hayır olsun, saygılı siiredicilär. Hoş buluştuk. Efirdä GRT kanalı Gagauziya gün-gündän programasının hem dä onun götürücüsü bän, Polina Barbova. Saygılı siiredicilär, Gagauziyanın yaşayannarı hem dä musaafirleri, büünkü programanın musaafiri bu Nikolay Ormancı, angısı annadacek, nasıl Kırlayannar küüyü büünkü günnär ilerleer. Kalın bizimnän, kalın GRT kanalında. Nikolay Nikolaeviç, nicä bileriz, siz ilk sıra deputat oldunuz Kotovskiy küüyündä bu 2003-üncü yılda, kasım ayında. Söleseniz, bu yılların içindä, ne kadar siz deputat görevindä çalışêrsınız, açan siz geldiniz 23 yıl geeri bu Kotovskiy küüyünä, ne haldaydı o zaman küü, hem dä ne halda geçip 23 yıl bulunêr büünkü günnär Kotovskiy küüyü? Saa olun bu soruş için. Bän isteerim ilkin annatmaa küüyün biraz istoriyasını. Da sora cuvap edecäm sizin soruşa. Bizim küü 50-nci yılda koyulmuş adı Kotovskiy. Halis bizim küüyün adı Kır Alayannar. Bizim dedelär hepsi çıkan Kongaz küüyündän. Hem kongazçıklılar da hep çıkan Kongaz küüyündän. 18-inci yılda olmuş toprak pay edilmesi. Da bizim dedelär kabletmişlär toprak bu erlerdä. Burada yoktu küü. Da işlemişlär bir 6 yıl, işlemişlär toprakları. İlkyazın gelärmişlär, yaparmışlar bordi, işlärmişlär, toplarmışlar urojayı da geçerlär kışlamaa genä Kongaza. Da sora düşünmüş bizim küü çekettirmesi, onun familiyasıymış Duşkov, Kiril İvanoviç, 1860-ın duuması adam, üç çocuunnan yapmış üçünä dä çocuklarına birär ev. O bir varmış çocuu, hem büük İlya, bir Vani, bir dä Stepan. Te onda varmış taa uşak, ama onnar Kongazda kalmışlar, birazı geçmiş Baurçuya yaşamaa, öläymiş ileri yaşamak. Da sora gelmiş ikinci familiya buraya, Komur. Onnarın familiyası, halis deermişlär onnara Yordan. Yordan Mäl, Yordan Görgi, Yordan Nikolay Sokakçı deermişlär. İleri ölä geçärmiş. Da çeketmiş işlemää bizim, kurulmaa bizim küü. Da şindi varınca uje geçeyim 2003-üncü yıla. 2003-üncü yıla, açan insan ayırdı bir deputat, bizim küüdä pek çok vardı çekiş, baarış. Taman gidärdi te bu programa Pamınt. İnsan yıllarlan kabletmärdi ne kvotalar için, ne ruble. Bizdä küüdä yoktu telefon da, yoktu su da, yoktu gaz da, yoktu yol da. Sadiktä koyardım telä elimi, skost edärdi uşaklara. Şkolada hep ölä situaţiyaydı. Pek çoktu. Biz büün, naverno, geçtiniz, bizdä var hepsicii yaşamaa deyni hepsi. Yaptık su da, gaz da, telefon da, internet tä, yollar da bizdä, taa bitki eväädän bizdä в твёрдом варианте asfalt. Öbür yolları da yaptık. Yok bizdä, neredä, yok sokak, neredä yakışmêêr gezmää. Bän istärdim bir iş sölemää. Ani te bu beş mandat, ani insan bir ayırdı, çok bän düşündüm. Ya, onu yaptık, bunu yaptık. Diil bu достижение benim. Biz işledik, primar, руководитель хозяйства, insannan, руководитель детского садика, школы, садик. Te bunnar hepsi toplandı. İnsan topladık da olduk birliktä. Te Te açan olduk birliktä, bizdä çeketti te bu problemlär sökülmää, iş tä gitmää sırasınca. Da hem büük достижение te bu beş mandatta bän sayêrım, ani bän kolegalarlan, primarlan, rukovoditellän topladık küüyü, yaptık birlik da çekettik sökmää problemayı. Birlik açan yok, yok nicä sökmää problemaları, iş tä gitmeyincä sırasınca. Te bu hem büük достижение, ani yapıldı, toplandı bizim küü, bitti bu çekişlär, da biz gideriz ileri. Neylän yaşêêr büünkü günnär kırlayannar? Bizdä yok çok lider, bizdä var bir lider. Основной var bir, işleer, 30 ektar çocuk işleer. No yok bir dä sotak er, ani işlenmedi. Bizdä var холодильник tä, var многолетний sadlar da, var kulturalar da, var tepliţamız da. İnsan kableder, kim gider işä, zarplata. Sadik bizdä işleer. Şkola, bizim gimnaziya işleer. Hepsi işlär gider sırasınca. Bir zorluk var te bütün Moldovada. Hem büük problemayı bän görerim büün, o, ani demografiya rusça dediynän, az uşak duuêr, neticä gençlär giderlär kazanca da kalêrlar orada. Da bizdä küüdä taa yıl-yıldan taa az uşak, taa az insan kalêr yaşamaa. Bu problema büük, bana deyni, bu büük kahır. Bunu lääzım sökmää devletin uurunda, Gagauziyanın uurunda. Lääzım yapmaa programalar, ani diiştirmää bu situaţiyayı. Başka, ekonomik tarafından insana lääzım, ne onun ürää verer, yapmaa hepsini, ani yapsınnar kendi biznesini, da yardımcı olmaa onnara. Ani nicä bän görerim bu işi. Beki bir kişinin ürää verer kuvan bakmaa, yardımcı olmaa, baksın kuvan. Bir kişi isteer hayvan bakmaa, yardımcı olmaa olsun, hayvanı baksın, yardımcı olmaa onnara produkţiya satmaa deyni. Başka kişi tepliţa isteer, ili başka iş isteer. Hepsinä lääzım olmaa yardımcı da insana yapmaa ekonomiçeskiy baza küüdä da işlesin insan. Te bölä programaylan bän görerim, ani biz yavaş-yavaş küüleri, deyecez, çekedecez genä kaldırmaa demografiyayı, bu bölä iş görerim. Ne o lääzım yapsın Gagauziya hem dä Moldova? Biz lääzım, te açan olêr yaamurlar, su lääzım toplansın, sulansın. Zerä bizdä pek zor işlemää sulamadan, zerä te nicä bıyıl, şükür, dädu Boje, ani verer yaamur, bıyıl islää urojay. Ama var yıllar pek kurak gider, te ozaman biz lääzım toplamaa suları, biz lääzım lesnoy fond, bizdä en küçük lesnoy fond Gagauziyada, Moldovada da küçük, ama bizdä taa da küçük. Biz lääzım ekmää te o topraklar, neredä prost, da yapmaa daalık, ozeraları, bizim su neredä toplanêr, onu da lääzım toplamaa, da o çeker yaamur. Ölä söleer nauçnıy kişilär. Biz bunnarlan lääzım заниматься olmaa regionda, regionalnıy fond, te bu işlerä lääzım para versin, küülerä, regionda yapsın te bu programaları. Ama trotuarları, remont domov kulturı hem yolları yavaş-yavaş, açan olacek bizdä ekonomiçeskiy baza kaavi, açan diişilecek bizim biraz soluk, ozaman yapacez trotuarları da, dom kulturaları da, yolları da, yavaş-yavaş herbir işin lääzım olsun sırasınca gitsin iş. A bizdä te bölä derindän düşünmeerlär poka. Bän oldu birkaç sene savaşêrım. Yazdıydım zakon, te bu экономическое развитие населённых пунктов, da te çok maana bulêrlar, ani Te olmamış iniţiativa. Bän verdim onu исполнительный komitettä. Dedim, nayin te bu proekt zakona registrirovat, dedim, da git, ama te bu işlem olsun. Da siz ne düşünersiniz? Hiç registrirovat etmedilär dä. Bän vardı nicä yalnız da bu işi yapayım. Ama bän isteerim, o gitsin ispolkomdan, neredä bu programma lääzım, финансово должно быть finanslarlan lääzım olsun tutturmaa. Zerä yalnız bän onu yapacam, ama sora o zakon işlämeyecek. O için bän bu işi yaptım. No te şindi nicä bizdä situaţiya, sanêrım, ani lääzım bizdä ayırılsın Halk Topluşu, lääzım ayırılsın başkan, barabar tutunsunnar da çeketsinnär derindän düşünmää demografiya, ekonomik tarafından, politik tarafından, tradiţiya tarafından, kultura tarafından. Hepsini lääzım yapmaa bir gözäl strategiya da işlemää, barabar işlemää. Nikolay Nikolaeviç, nezaman siz yaklaştınız sizin bu danışmanınızlan Gagauziyanın Bakanı Komitetinä, angı yılda? Bän iki kerä yaklaştım. Birisi, tutursanız aklınızda, işlärdi taa Vadim Çiban, заместитель, первый заместитель başkana. Ozaman vardı 100 milion bizdä в свободных остатках Gagauziya. Da bän ona söledim, brakın bu trotuarcıkları, bu remontçukları. Hadi yapalım te bu işi. Te neredä te bu programma pek islää, ama görmedim bän поддержка. Var nicä olsun, ili 17-ci, ili 18-ci yılda ilksä. Şindi açan ayırıldı eni ispolkom, 2023-cü yılda genä verdim bu ispolkoma. Alın da yapın te bu işleri. Нет, gitmeer bizdä bu iş. No sanêrım, ani bu işleri biz yapmadan biz kaybedecez Gagauziyada küücüzleri. Benim pek canım acıy, te bölä küçük küülär, nicä bizim Kırlana, Russkiy Kiseli, Karbaliya, Ferapontyevka, Bucak, Caltay. Te bu küülär küçerek, bizdä var ölä bir 15 küçük küü. Biz lääzım derindän düşünmää, kurtarmaa bu küücüzleri. Zor, ama lääzım kurtarmaa da vermää onnara, nicä deerlär, ikinci şans, дыхание. Nikolay Nikolaeviç, bu yıl sizin küüyünüz tamamnêêr 102 yaşını. 23 yıl, var nasıl sölemää, onnarın içindä siz deputat görevindä çalışêrsınız. Bilersin, herzaman, ne sosa geçmesin seçimnär, herzaman giderlär, söleyecez, seçimnär kampaniyaları, açan, söleyecez, kişilär, kandidatlar ne sosa programmaylan tanıştırêrlar kendi seçicilerini, kendi yaşayannarını. Siz bu beş mandatın içindä ne sımarladınız insannara, Kotovskiy küüyün yaşayannarına, hepsini mi yaptınız, hepsi mi çıktı aslına, ya da var bişey taa yapasınız deyni? Bu olaceydı pek islää, te ne adanılêr, yapılsın hepsi işlär. No büük kahırım var, ani по каким-то субъективным и объективным причинам получаться olmêêr. No te ne adanıldı küüdä olsun bu işlär, onnar oldu, var nicä demää, bir 80-90% işlär te ne adanıldı, hepsi olundu. Ama deputat açan ayırlanêr, o ayırlanêr Gagauziyanın Halk Topluşu, 35 deputat var, orada da programmalar, orada te nicä bän düşünärdim, hepsi olmêêr te nicä biz istärdik, nicä biz adadık. Te şindi hem büük kahır oldu, şindi ani Konstituţionnıy sud aldı da dört statya çıkardı bizim kanondan, ani kurulduydu 1994-cü yılda. Bän sölediydim Kişinövda da, ani bölä te Министерство юстиции Конституционный suda обращаться oldu. Bölä diil lääzım olsun bizim ţarada bölä обращение. Herliim, nicä deerlär, o zakonu istesäniz nasılsa diiştirmää, lääzım olsun Kişinövdan, Komrattan, Kişinövun parlamentindän, Komratın deputatları toplanêrlar da çözerlär bu işi da İzmeneniyalar diiştirmää lääzımsa 32 yılın içindä. İzmeneniyalar açan sökeceklär da bulaceklar, nicä deerlär rusça, konsensus, sora parlament lääzım geçirsin da doorutsun bu işi. Bölä diil lääzım olsun. No bizdä vardı annaşmak, bän sayêrım, ani annaşmayı biz yapaydık, sanêrım, ani etişmeyeceydik bu işä. Daje etişäydik tä, bizdä vardır kişinövlulara naşey sölemää. Te biz annaştık, ani vıborları geçirecez, te bu dokumenti, ani soglasovat ettik. Nikolay Nikolaeviç, ölä bir soruşum olacek. Bu 22 yılın içindä siz, nicä Gagauziya Halk Topluşunun deputatı, Kotovskıy küüyündä, söleseniz, kaç iniţiativaylan siz çıktınız? Bän te bu soruşu, ani siz verersiniz, bendä var особое мнение, так скажем, var kişilär, ani büündän büün televideniyada annadêrlar, te bu iniţiativa, bilmäm naşı. Biz var 35 deputat. Elini deputat açan kaldırêr любой kanon için, o уже является участником и принимает участие в принятии данного закона. Bän kendimi sayêrım, sayardım, bän beenmeerim te bu urmaa güüsümä, morartmaa güüsümü, ani погоня. Для меня всегда важно качество законов и наши полномочия. Kotovskıy küüyü sayılêr bir çiftçi küüyü. Söleseniz, ne kadar sık kaldırêrlar fermerlär soruşları hem dä nesoy soruşları? Soruşlar pek sık kaldırêrlar ценовая политика, produkţiyanın paası. O büük kahır. Büük kahır, açan olêr засуха, lääzım yardımcı olmaa. Büük kahır, ценовая политика топлива, ядов. И это diil sayın bizim küüdä, sanêrım, ani bu bütün devlettä bizdä bitki vakıt особенно problema. Da ne kadar da urojay olmasın çok, harcanılêr, taa çok liderlär koyêrlar o topraa, ani olsun urojay deyni. A ţenalar nicä vardı yıl-yıldan, hep ölä dä bu diil dooru, lääzım gosudarstvo yaklaşsın buna da bulsun, neredä satmaa, olsun прямой выход, da taa paalı satsın te o kişi, kim onu büüttü. A bizdä naşı? Bizdä toplêêr iki-üç firma, onnar kazanêrlar. A bu adamnar 365 gün gecä-gündüz işleerlär kırlarda, da sora açan yılı biter, açan düüyerlär, kazanç pek olmêêr. No bu yıl şükür. Nikolay Nikolaeviç, kendi sözünüzdä kaldırdınız bir büük problemayı, angısı ilişer nicä Moldova devletinä, Gagauziya, sanêrım, ani başka devletlerä dä. Bu, ani bizim insannar, gençlär, may ales kurêrlar aylelerini, giderlär buradan başka sınır aşırı devletlerä kazanmaa deyni, yaşamaa, üürenmää, deyni uşaklarına bakmaa, terbiä etmää. Sizin bakışınıza görä, nicä deputat olarak, söleseniz, ne lääzım yapılsın büünkü günnär, ki gençlär kalsınnar erlerindä, üürensinnär, işlesinnär, ileri dooru korusunnar o paalılıkları, angıları kalmışlar bizä bizim dedelerimizdän? Pek çok iş lääzım yapmaa, no en lääzım yapmaa условия, рабочие места, kazansınnar, ani yakışsın aylesinä bakmaa deyni. Hem dä lääzım olsun условия devlettä, küüdä, neredä yaşêêrlar, olsun hepsi. Sadik işlesin, şkola işlesin, hepsi olsun условияlar. Da sanêrım, ani te bu işleri yaptıynan insan başlayacek islää kantara koymaa bu işleri, da daje kazanmasa ne kadar o kazanêr Evropada, всё равно kalacek burada, büüdecek uşacıklarını, uşacıklar üüreneceklär da hep burada kalaceklar. Açan olacek onnarın neredä işlemää, hem dä kazanmaa, taa bir şey söleyim. Beki diil nicä Evropada, ama yakın olsun. İli Rusiyada, başka erä bizdä giderlär kazanacaa. Turţiya, bütün dünnedä şindi işleer bizim gagauzlar. Sanêrım, ani bu işleri biz yapêrsak, çekedecez doorutmaa işleri. Ama bu işi yok nicä yapsın bir deputat küüdä, bu işi yok nicä yapsın bir başkan hem bir halk topluşu Gagauziyada, bu işi yok nicä yapsın bir kişi, ili pravitelstvo, ili parlament. Bu lääzım olsun strategiya, hem dä lääzım çok kuvet koymaa, doorutmaa te bu işleri. Ne lääzım yapmaa, ki korunsun bizim ana dilimiz, bizim adetlerimiz, bizim kulturamız, bizim dilimiz? Herbir küüdä var kendi tradiţiyaları, kendi adetleri, bizdä daje, nicä lafeder herbir küüdä insan, var te bu dialekt raznıy. Bu işleri korumaa deyni çok işlär olêrlar. No taa çok da lääzım yapmaa. Neçin biz korkêrız ana dilindä lafetmää. Bän ileri te 80-ci yılda, açan gittim şkola, bän bilmärdim rus dilini. Bän şkolada üürendim rus dilini. Hem dä diil sayın bizdä öläydi. A şindi gidersin, çekedersin gagauzça lafetmää uşaklarlan, küülerdä taa var, ama bu küülerdä dä uje bu problem. Lääzım sadiklerdä, şkolalarda bu programlar nicäsä olêr. Ama bän görerim, ani bizdä te bu gagauzluk lääzım çıksın с молоком матери. Ana-boba, kardaş, kızkardaş, açan lafedeceklär ayledä gagauzça, biz ozaman olacez spokoyno, ani o bilecek o dili. Üürensin sora öbür dilleri dä. Çok var dil. Ama en büük vklad lääzım insan bizim, analar hem bobalar, şindi taa diilkän geç, üüretsinnär uşacıklarını lafetmää ana dilindä, da sora üüretsinnär başka dilleri. Rus dili, moldovan dili, angliyskiy dili, franţuzskiy, kitayskiy. Bir dä ne kadar taa çok bilecek dil, o bozmêêr. Ama ana dilini lääzım üürensin şkola gidincä. Dooru sölediniz, çünkü uşaklar lääzım gelip okula hazır olsunnar, bilsinnär bol-bol lafetmää kendi ana dilindä dä hiçbir zaman bir erdä utanmamaa kendi ana dilindän, angısı geçmiş bizä bizim analarımızın südündän. Sizä deyni, ne olmaa Gagauziyanın Halk Topluşunun deputatı Kotovskaya küüyündä? Bän duyêrım, ani bana insan var, deerlär, küçük küüdä kolaymış deputat olmaa. Kolay olmaa beki ilk seri. Ama ikincilär seni ayırmayaceklar, sän yapmêêrsın işini. Üçüncülär dä ayırmayaceklar, yapmêêrsın işini. Bän pek çok isteerim demää saa ol bu insana. Ani ayırdılar beni bu beş seri olayım bän deputat. Bän bütün üreklän, nicä bän burada duudum, benim canım acıêr bu küüyä. Da verdim, ne var benim üreemdä, nicä deerlär, obratka. No bän etiştim, oldum на разных должностях. Şindi bän заместитель председателя Народного собрания. Çok se insan deer, Kolä, pek zor sizä orada. Deerim, da zor. Diil sayın bizä. Zor вообще dünnedä şindi, zor. No lääzım dayanmaa, lääzım biri-birimizä inanmaa. Te bu inan, hem dä açan söleersin bir iş da yapêrsın, lääzım hepsi savaşsın максимально, даже yapamaasan da, lääzım insana söleersin, ani te bu işi yapamadım, te bu, te bu, te bu beterä. Te bu işlär oldu, te bu işi lääzım taa yapmaa. Açan var komunikaţiya, hem dä sän, nicä deerlär, ürän te bu küüdä, hepsi olêr ii. Bän açan buluşêrım insannan da, neredä dä olmasa, da açan işiderim saa ol, diil bir sä, 100 sä dä, 200 sä dä, te bu bana deyni oţenka. Bän çıkmayım televizora da söleyim te bu işleri, bu, вот это, te bu açan deerlär saa ol. İli даже dooru deerlär bir iştä. Bän te bunu sayêrım, ani bu, te bu tatlı laf lääzım kalsın bizim aramızda. Nikolay Nikolaeviç, hem dä programanın sonunda taa bir soruşum var sizä. Söleseniz, ne soy davaları koyêrsınız beşinci mandatın bitkisinädän? Lääzım oturmaa kişinövlularlan annaşmaa da разграничение, так скажем, полномочий. Te bu funkţiyalar bizim согласно закона, te bu funkţiyalar sizin согласно. Lääzımsa oturup da lafederiz ötää dooru. Da ölelikle biz verecez impuls Gagauziya ötää dooru yaşasın. Hem dä sanêrım, ani pek çok lääzım koymaa kuvet, ekonomik tarafında olsun herbir küücezdä eni ekonomiçeskiy bazada olmaa yardımcı, kim kaldı hem kim isteer işlemää. Bunsuz pek zor olacek kurtarmaa Gagauziyayı. Hepsi biler, ani bizim yortumuz küüdä, bizim küüyä olêr büün 102 yıl. Bän isteerim dua etmää hepsi Kırlanda yaşayannara saalık, bereket, birlik, annaşmak hem dä umut. Hem dä inan, inan hem Allaha, hem dä biri-birimizä. Te bu lafları bän dua ederim diil sade bizim küülülerä. Te bu lafları bän dua ederim bütün Gagauziya yaşayannarına, bütün Moldova yaşayannarına. Bitsin dünnedä ne var cenklär, da açan var nasılsa konflikt, onu lääzım oturmaa masada, diplomatiçeskiy reşeniyalar olsun diplomatiklerdä. Bän hepsinä dua etmää isteerim saalık, bereket. Sizin kompaniyada deerim saa ol, ani gelersiniz da görersiniz, nicä küü yaşanılêr, da gösterersiniz bütün Gagauziya, te bu herbir küüyün tradiţiyaları, herbir küüyün insanın fikirlerini, bän dua ederim, siz bu işi ötää dooru da götüräsiniz, da te bu programlar olacek taa gözäl. Saygılı siiredicilär, Gagauziyanın yaşayannarı hem dä musaafirleri, Gagauziya gün-gündän programası yaklaştı sonuna. Taa bir sä isteerim getirmää sizin aklınıza, ani büünkü programanın musaafiriydi bu Gagauziya Halk Topluşunun deputatı, Kırlannar küüyündän Nikolay Nikolaeviç Ormancı, angısı annattı, nasıl büünkü günnär ilerleer bu yaşamak eri. Kalın bizimnän, kalın GRT kanalında.